lowo uthunywe nguwe uKristu Yesu ndikubonakalisile ubukamsa bakho. Ndiyabonga tata, ndiyabulela buboke obubomi obunaphakade ukuba mabakwazi asibala amehlo linamandla thetha ngale busuku. Siyabonga, yamkela udumo, wamkela ubukhosi ngexesha lakho egameni nasegazini kaKristu Yesu Nazaretha, amen. Sibona apha levesi lapha uYesu uyathandaza. Ndiyabona into yokuthandaza ukuthi akuyona into ekufanele siyothuke, ngoba naye uYesu lesimkhonzayo wathandaza. Yabona uYesu wena maxesha wokuthi akaphume ebantwini abothandaza, abe nexesha liledwa lapha sofika khona besayathandaza, ngoba emthandazweni kukhona izinto esisumanayo. Uma sithandaza sisedwa kukhona izinto esisumanayo, izinto esisumanayo esingasumaniyo lapha sithandaza abantu bekhona. Yabona umthandazo othandaza kukhona amandla, lo mthandazo othandaza uwedwa uba khona ubohluko oba nawo, ngoba into yenzeka uma umthandazo khona amandla kukhona izinto abazithethiyo, kodwa uma umthandazo uwedwa kukhona into zithethayo. Endingeqetha kukhona into zithethayo, kungeqetha kukhona into yenzekayo phakathi kwakho kunye noThixo. That is why ndibanengxaki nomzalwane uma ezoba ngumzalwane owehlelwa nguThixo, ngoba kukhona abantu uzoba ngabe uThixo wehla kwakuhle uhlangene nabazalwana, izoba khona ingxaki ukuze umbone kakuhle uThixo, mbone kakuhle xa ubuye kunguwe kunye naye. Yabona umane babantu ababili kukhona izinto uThixo uxelela zona, asithi nami bazalwana, kukhona izinto uThixo uxelela zona ongazaziyo, afika uxelele zona ngoba waye uye waya kuye uyedwa. And xa uya kuye uyedwa uyalibala ukuthi umbani, ulibala ngayo yonke into, ufike ube sowukhulula, ube sowumaze, ube sowuveza phambi kwakhe. Ake sithi nami makholwa wena xethu yakuye, elinye xethu yakuye emankwele, asikho isizathu sokuba vele sowuvutha seluthandaza. Fune uhlale phansi ube sowuthetha naye uthi ndim lona bawo, ndize kuwe ngexesha uthetha naye. Kukhona into ozoyifinyanaza emzimbeni wakho ngexesha lefinyanaza, kukhona into yenzekayo uthi ungene ebantwini ufike ugcwele khona, ufike ugcwele amandla, amandla amangalisayo, amandla ongawaziyo. Bantu bapindeke ukuthi ngamandla owathatha philana, kanti uke wadibana noThixo. Bengekho abazalwana, uke wadibana noThixo. Bengekho abantu, uke wahlala noThixo. Uwedwa uke wahlala noThixo. Ninobabili uYesu wayemane ethandaza. Now apha xa ethandaza, uthandaza uqala athandaze ngaye, ayeseya kuThixo ethetha ngaye, athethe ngaye agcine. After egcinile abe sengena kwibandla likaThixo athi ngiyathandaza ngalaba ondinikeze bebona